Nududuempay laeng tipikes ni ayah nalawag launayen nga ulpit mo ken rangka alaman biyag ko sawen ti pamuspusa tapno mabalin ka nga lipaten o imna lipaten kantunwen nga matkaak tunjoy tanen ngem nuitan saan mabalinen ay item ni ayah di nakat pagtuukin yan tangay siksikat di na ay ayate. Alright. Lipaten kantunwen nga matkaak tunjoy tanen ngem nuitan saan mabalinen ay item ni ayah di nakat pagtuukin yan tangay siksikat di na ay ayate di kantun malipata kunato'y puso uray awanak den na titunggal aldaw uray painutawene iti naglabasen di muntu kunaen nga malipatang ka ingat tung paltanen kanayon nga adakan niya timpay dulin mo ngaya isuti impaay mo nga pagbiyagan uray numay sa atupaye nga nalamis nga bangkay di muntu kunaen nga malipatang ka ingat tung paltanen. Irang natutut mo kalilibnusa tapanggep mo di mo kat patuluye sumina ka sa dinutiang papanang sa dinuban natira ana akayong kapag diswa ana akayo di kayat mo ban natira tauray no awan
piringay kay sa pula dasikat sarmi apagkalilawan itiran niya jay init ken bulan nagkarika kaniya nga si siyak tulaeng diin ka ayate nyam apay itata dagiti karkarim ingka naglikudan kastoy kayam ni aya na ulpit na ranggas ay paytoy kasa ang babawi aktun nyaman niat mabaling kaisut gasat ko biag ken bile samit to'y kararwa nasudi anena sampagita anak pusaksa si kaawan sa bali tingkari ngaliwliwa dito'y lubong ingganat tungpal to'y biya ay ayateng ka ngem sika kaniyak saan dardarep tepeng ka ngem dinak samet kapkap nikan ngem uray nukasta di kantun makin sasana papan biyak ko di ingka ni busana agpapan biyak ko di ingka ni busana. Ayan, thank you.